Salam skatsa bisa, santun menuju prestasi dalam kompetensi. Oke, pelajar skatsa pada mata pelajaran CSIT atau yang biasa disebut Control Safety and Informasi Teknologi kelas 12 semester 5. Hari ini kita akan membahas materi tentang car alarm, central lock, dan IMO atau yang biasa disebut immobilizer. Untuk itu, mari kita simak materi berikut ini. Baik, pelajar skatsa, untuk pertemuan yang kedua ini mata pelajaran CSIT, materi yang akan kita bahas car alarm, central lock, dan IMO. Tujuan pembelajaran kali ini yang pertama menelaah komponen dan wiring diagram pada vehicle security system. Yang kedua, menafsirkan fungsi dan cara kerja pada vehicle security system. Yang ketiga, memvalidasi prosedur pemeliharaan pada vehicle security system. Dan yang terakhir, memperbaiki kerusakan yang terjadi pada vehicle security system. Oke, selanjutnya uraian materi, pengertian alarm pada central lock dan immobilizer merupakan suatu kesatuan sistem yang terdiri dari beberapa bagian dengan fungsi satu dengan yang lainnya, diantaranya fungsi anti maling, fungsi membuka dan mengunci pintu secara terpusat, dan fungsi buka dan mengunci pintu secara jarak jauh atau yang biasa disebut secara wireless. Selanjutnya, pengertian alarm mobil itu sendiri bisa dikatakan adalah sebagai alat elektronik yang berfungsi untuk mengamankan atau menghindari pelaku pencurian kendaraan atau curanmor. Pada alarm mobil biasanya dilengkapi dengan beberapa fitur teknologi yang canggih. Ada beberapa jenis alarm kendaraan, antara lain alarm tipe sentuh, alarm tipe sensor, dan alarm tipe getaran atau tipe pin, dan masih banyak lagi teknologi terbarunya. Alarm adalah termasuk pada alat elektronik yang sangat rawan terhadap kerusakan. Kerusakan ini biasanya terjadi oleh adanya konsleting atau hubungan pendek listrik yang mengalir melalui sistem elektronik. Namun kerusakan yang dapat disebabkan karena perangkat alarm kemasukan air juga bisa dapat terjadi. Oleh karena itu, alarm merupakan sistem elektronik yang rentan apabila penggunanya tidak melalui panduan-panduan yang diterapkan. Bila sistem alarm rusak dan pemilik kendaraan tersebut tidak begitu mengerti tentang fitur yang ada, maka akan membuat susah pemilik kendaraan itu sendiri. Sebaiknya pemilik kendaraan mengetahui fitur yang terdapat pada alarm itu sendiri. Selanjutnya, fungsi dari anti maling atau alarm. Yang pertama, untuk mencegah pencurian kendaraan, dan sistem ini dirancang untuk memberikan apabila ada pintu atau penutup atau yang biasa disebut dengan kap mesin yang dibuka secara paksa atau baterai terminal diputuskan kemudian disambung lagi pada saat itu dalam keadaan terkunci.
yang biasa terjadi kalau pada sepeda motor pakai kunci T itu ya anak-anak ya. Yang kedua, alarm akan membuat bunyi atau seperti klakson yang berbunyinya terputus-putus, seperti berbunyi seperti ambulan, dan lampu depan sama lampu belakang serta lampu interior menyala secara berkedip. Saat kondisi kendaraan diparkir, bila sistem alarm diaktifkan, lampu indikator akan menyala untuk memberitahukan ke sekeliling kendaraan yang dilengkapi dengan sistem anti pencurian. Yang ketiga, fungsi alarm bervariasi tergantung dari jenis dan merek pada suatu kendaraan yang memakai teknologi juga masing-masingnya juga berbeda. Biasanya fungsi alarm yang dilengkapi dengan fungsi door lock jadi satu. Ada juga yang dikombinasi dengan tidak bekerjanya relay starter atau sistem pengapian yang dinonaktifkan saat alarm bekerja, sehingga yang intinya pada saat kendaraan itu dinyalakan secara terpaksa itu tidak akan bisa menyala mesinnya. Begitu yang intinya fungsi dari alarm yang 1 sampai 2, 3 ini saya jelaskan. Yang selanjutnya, komponen alarm juga dibagi ada 12 macam. Yang pertama klakson keamanan, yang kedua klakson mobil, yang ketiga lampu depan dan lampu belakang yang cara kerjanya nyalanya berkedip bila ada pencurian. Yang keempat, lampu indikator keamanan. Lampu ini biasanya untuk memberitahukan apakah sistem dalam keadaan aktif. Pada saat sistem dalam keadaan aktif, lampu indikator menyala untuk memberitahukan sekelilingnya. Yang kendaraan ini juga dilengkapi dengan sistem anti pencurian yang sama seperti fungsi dari alarm itu sendiri. Yang kelima, saklar door lock utama. Pada saat sistem ada di tahap alarm dan pintu dibuka, maka sistem akan secara otomatis mengunci. Jadi yang intinya kenapa pakai saklar door lock itu untuk membuat proteksi sepertinya secara bertahap. Yang keenam, saklar pintu. Yang ketujuh, saklar kap mesin. Dan yang ke-8, saklar pintu bagasi. Ya, saklar pintu bagasi ini, pintu bagasi yang saya maksud, saklar tersebut akan mendeteksi apakah pintu kap mesin dan pintu bagasi terbuka atau tertutup secara terpaksa dan mentransmisikan sinyalnya ke ECU anti pencurian. Dan di situ biasa dikenali seperti ESU lah, biasanya di bahasa pasarannya ECU itu biasa ESU. Yang 9, kunci kontak. Switch ini mendeteksi keadaan kunci kontak dan mentransmisikan ke sinyal ECU untuk dibaca sebagai anti pencurian. Yang ke-10, saklar pendeteksi kunci. Switch ini mendeteksi apakah kunci dimasukkan ke silinder kunci kontak dan mentransmisikan sinyal ke ECU anti pencurian. Yang ke-11, rangkaian door lock seperti yang disebut posisi switch untuk membuat rangkaian mengunci secara otomatis. Pengertiannya seperti itu. Yang ke-12, yang terakhir,
switch membuka kunci pintu bagasi. Switch ini mendeteksi keadaan kunci terbuka dari masing-masing pintu dan mentransmisikan sinyal ke ECU untuk dibaca sebagai sinyal anti pencurian. Pengertiannya seperti itu. Yang selanjutnya gambar komponen alarm mungkin bisa dilihat di slide ini. Masing-masing ada keterangan, dan keterangan mungkin ini bisa dipahami untuk slide selanjutnya seperti ini. Komponen-komponen alarmnya, posisi klakson di mana, lampunya di mana, alarmnya letaknya di mana, dan mungkin pemasangannya juga dipasang secara rahasia dari masing-masing pemilik mobil. Itu biasanya biar tidak dikenali, tidak semuanya orang bisa melacak posisinya di mana. Selanjutnya saklar pintu bagasi. Saklar pintu bagasi ini yang dimaksud saklar yang digunakan untuk mendeteksi apakah pintu kap mesin dan pintu bagasi terbuka dan tertutup secara terpaksa atau dipaksa, dan mungkin sinyalnya akan transmisikan sinyal ke ECU anti pencurian. Selanjutnya komponen sistem alarm after banyak dijual di pasaran. Maksudnya saya pasaran. Sehingga memungkinkan kendaraan yang belum dilengkapi seperti gambar di samping, sistem alarm dapat ditambahkan tersendiri dengan berbagai varian atau tipe sesuai selera dan tergantung dari budget pemilik mobil, seperti itu. Prinsip dari kerja alarm, pada dasarnya sistem alarm akan bekerja bila ECU atau ESU atau Electronic Control Unit mendeteksi terjadinya ketidakberesan sistem atau ada pengoperasian yang bukan atau tidak sesuai prosedur. Fungsi alarm akan aktif jika pintu dikunci oleh operasi yang dijalankan dengan yang pertama, mengunci pintu dengan menggunakan pintu pengemudi depan. Yang kedua, mengunci pintu dengan menggunakan transmitter dalam kurung termasuk 30 detik auto lock yang biasanya pas waktu kita naik mobil, kalian kan tahu, pernah juga merasakan mobil begitu ditutup pas waktu kita mengendarai mobil, kadang kita lupa mengunci, itu secara otomatis setelah 30 detik pintu akan mengunci dari sentral locknya. Yang ketiga, mengunci pintu pengemudi tanpa menggunakan pengunci. Yang dimaksud mengunci tanpa menggunakan pengunci, di sini knop di dalam pintu pada saat menutup pintu. Oke, selanjutnya fungsi alarm atau keamanan tidak akan aktif untuk membatalkan kunci keamanan bila operasi di bawah ini dilakukan. Yang pertama, membuka semua pintu dengan menggunakan pengunci di pintu pengemudi. Yang kedua, membuka pintu dengan menggunakan transmitter. Yang ketiga, membuka pintu dengan knop. Yang keempat, setelah menyetel fungsi keamanan, fungsi pencegahan tertinggalnya kunci akan membuka semua pintu. Berikut ini adalah beberapa istilah yang banyak digunakan pada beberapa jenis alarm. Mungkin di sini nggak perlu saya jelaskan secara detail, yang akan saya sebutkan jenis-jenisnya saja. Nanti kalian bisa membacanya di slide pas waktu kalian melihat di YouTube.
Yang pertama auto lock atau unlock. Yang kedua remote control sensor bypass. Yang ketiga anti scan atau anti grab prevention atau anti code grabbing. Yang keempat two stage shock sensor. Yang kelima automatic disable starter. Yang keenam instruction alert with memory. Jadi untuk penjelasan detailnya mungkin kalian bisa membacanya sendiri di slide materi pas waktu ada di YouTube. Selanjutnya central lock yang kedua. Central lock merupakan sistem terpusat dalam kontrol penguncian pintu. Sistem kontrol mengunci pintu tidak hanya masalah bekerjanya pintu terkunci atau tidak, namun tidak berbicara masalah kelistrikannya. Sistem kontrol penguncian ada juga yang mempunyai fungsi untuk mendeteksi kunci tertinggal dalam kendaraan. Fungsi ini ditopang oleh berbagai sistem tergantung model dan golongan atau kelas kendaraan. Komponen central lock terdiri dari beberapa bagian, di antaranya yang pertama saklar door lock, yang kedua saklar pintu utama dengan motor, yang ketiga relay central lock, yang keempat motor door lock. Yang dimaksud dengan saklar door lock merupakan saklar on atau off tombol utama terdapat pada bagian pintu pengemudi utama atau sopir, yang biasanya berada di samping pintu kanan. Itu biasanya terdapat pintu saklar on off yang untuk mengendalikan central lock untuk mengunci pintu di bagian penumpang samping atau penumpang belakang. Satu saklar dengan dua posisi berfungsi untuk membuka dan mengunci semua pintu secara bersamaan, di mana saklar diposisikan pada buka atau semua pintu akan terbuka atau tertutup. Saklar pada posisi kunci, maka semua pintu akan terkunci di satu pintu. Dalam artian gini, logikanya gini, pintu di mobil pengemudi itu mengendalikan semua perintah untuk mengunci di pintu samping pengemudi atau di bagian penumpang, seperti itu. Mungkin kalian juga bisa membayangkan, juga pernah merasakan yang mungkin yang sudah punya mobil ayah ibunya di rumah bisa coba. Motor pintu utama merupakan motor listrik yang terdapat pada pintu pengemudi, di mana unit motor dilengkapi dengan sebuah saklar yang merupakan sentral informasi untuk membuka atau mengunci pintu. Yang ketiga, relay central lock. Di sini maksudnya rangkaian elektronika serta relay yang untuk membuka atau mengunci relay. Yang keempat, relay central lock berfungsi untuk membuka dan mengunci semua pintu dengan mengendalikan motor pada masing-masing pintu. Bekerjanya relay di sini berdasarkan sinyal dari pintu utama atau pintu pengemudi. Motor door lock adalah di sini pengertiannya motor DC yang digunakan dan dilengkapi dengan roda gigi untuk mengubah atau merubah putaran motor menjadi gerak translasi yang berfungsi untuk menarik dan mendorong bagian pengunci pintu sehingga dapat dilakukan untuk mengunci dan membuka secara sentral dan dapat dikombinasikan secara remote control atau secara wireless. Prinsip kerja motor door lock di sini ada dua, fungsinya secara manual, yaitu membuka dan menutup secara manual bila saklar kontrol pintu berada pada posisi lock atau unlock.
bahasanya lock itu kunci atau tidak terkunci, maka semua pintu akan berada pada posisi yang sama. Yang kedua, mengoperasikan dengan remote control. Maksudnya dari pengoperasian dengan remote control di sini, yang pertama mengoperasikan semua pintu secara unlock dan lock. Yang kedua, beroperasinya di bagian relay secara gabungan. Yang ketiga, operasi mengunci secara remote control dan membuka secara remote control atau sebaliknya. Yang keempat, operasi membuka. Operasi membuka di sini yang dimaksud di sini SU atau S2 atau Electronic Control Unit wireless menerima sinyal dengan kode atau pin dari remote control. Pengertian dari sistem immobilizer yang tiga. Sistem immobilizer adalah perangkat perlindungan terhadap kendaraan yang hanya memungkinkan mesin hidup bila dengan kunci yang telah terintegrasi sebelumnya. Jadi sistem ini berfungsi untuk mencegah pencurian kendaraan yang dilakukan seperti pada kendaraan pada umumnya seperti pada yang biar tidak yang maksud saya pencurian yang secara dipaksa, membuka pintu secara dipaksa atau dicongkel bahasanya secara umumnya. Istilah how wiring merupakan metode untuk membuat cara bypass secara elektronik sehingga mesin dapat dihidupkan tanpa menggunakan kunci yang memakai sistem immobilizer atau sistem IMU. Pada dasarnya ada dua tipe yang berbeda dari sistem IMU yang biasa dipakai di kendaraan. Yang pertama, sistem yang dipakai dan dikembangkan oleh masing-masing produsen, baik dari Mazda atau Toyota, BMW, Honda, dan lain sebagainya. Yang kedua, sistem PAD atau yang biasa disebut Passive Anti-Theft. Sistem PAD ini merupakan sistem IMU yang telah dikembangkan oleh Ford dan digunakan untuk pertama kalinya oleh Mazda pada tahun 1996. Mungkin untuk model 121 QZ, ZQ. Sementara itu PAD telah berjalan melalui beberapa tahapan pengembangan. Varian yang ada untuk saat ini yaitu iPad Integrated PAD dan D-Pad Distributed PAD. Yang pertama maksudnya iPad adalah sistem immobilizer yang terintegrasi. Yang kedua, D-Pad merupakan hasil dari tahapan pengembangan dari pad terbaru. Selanjutnya, komponen yang biasa digunakan dalam Mazda IMU System sebagai berikut. Yang pertama, transponder key. Yang kedua, koil antena. Yang ketiga, security light. Yang keempat, PGM. Yang kelima, IMU modul. Yang keenam, IC atau yang disebut dengan instrument cluster atau biasa disebut dengan HEC, Hybrid Electronic Cluster. Yang ketujuh, RKE atau Remote Keyless Entry. Dan yang ke-8, DDSI, Diesel Discharge SCAD atau DSM, Diesel Smart Module. Selanjutnya, komponen yang memerlukan prosedur pemrograman tertentu setelah penggantiannya. Hampir sama seperti yang saya sebutkan di awal tadi. Yang pertama, transponder key biasanya dari ke 6
komponen ini biasanya pada waktu penggantian perlu kita seperti di reset gitu ya, di reset atau diprogram ulang sesuai dengan kemampuan dari komponen tersebut. Yang kedua, IMU modul, dan yang ketiga IC atau high IC, yang keempat RKI, yang kelima PCM, dan yang terakhir DSI atau DSM. Dari ke-6 komponen tersebut semuanya mempunyai fungsi dan pengertian atau sistem kerja tersendiri-sendiri. Yang pertama, transponder K merupakan sejenis transmitter yang untuk digunakan atau seperti yang disebut responder. Yang kedua, antena coil itu memberikan sumber tegangan atau arus ke transporter dengan kopling induktif dan untuk mentransmisikan atau menerima sinyal data secara modul kontrol IMU dan kunci transponder dengan frekuensi secara radio, secara model pakai frekuensi radio. Yang ketiga, lampu keamanan atau yang disebut dengan security light. Lampu ini digunakan untuk menunjukkan aktivasi sistem, benar-benar terjadi malfungsi atau tidak. Yang keempat, power train control module atau biasa disebut dengan PCM. Umumnya di sini digunakan dalam sistem IMU pada kendaraan. Yang kelima, modul IMU. Modul IMU mengontrol fungsi dari sistem IMU itu sendiri. Yang ke-6, instrumen cluster. Dari instrumen cluster ini digunakan untuk meningkatkan perlindungan anti pencurian kendaraan. Yang ke-7, RKE. RKE di sini seperti IC atau yang disebut dengan instrumen cluster pada Mazda 3 atau modul RKE terdiri dari fungsi control pad dan fungsi lainnya untuk sistem kelistrikan bodi atau body electrical system. Yang ke-8, modul DSI atau MII merupakan model diesel contoh pada kendaraan Mazda biasanya yang dipakai. Yang ke-9, DSM biasa dipasang pada model 121 atau ZQ, contoh pada model mobil Mazda juga. Demikian materi tentang pelajaran CSIT tentang car alarm dan central lock juga IMU. Dari segala uraian saya tadi saya sampaikan, di sini ada tugas untuk kalian. Yang pertama, bisa dicatat atau ditulis, didengarkan, maaf. Yang pertama, lengkapi gambar di samping seperti yang ada di slide ini. Yang kedua, sebutkan fungsi dari sistem alarm. Ya, yang ketiga, sebutkan komponen-komponen dari alarm. Dan yang keempat, jelaskan apa yang dimaksud dengan immobilizer seperti yang barusan saya jelaskan tadi. Dan yang terakhir, sebutkan dua tipe dari sistem immobilizer. Ya, 1, 2, 3, 4, 5 soal. Saya tunggu tugasnya nanti bisa dikirim lewat Google Classroom. Sekian materi pada pertemuan minggu ini. Sampai jumpa pada pertemuan selanjutnya. Terima kasih. Baiklah, pelajar Skapsa,
Demikian materi hari ini mengenai car alarm, central lock, dan IMO atau immobilizer. Untuk pengumpulan tugas melalui Google Classroom. Jangan lupa like dan komen untuk mendukung program ini. Klik subscribe dan tekan tombol lonceng supaya tidak ketinggalan informasi. Dan share jika menurut kalian video ini bermanfaat untuk orang lain. Sampai jumpa video kita selanjutnya. Salam Skapsa Bisa. Sekolah berbudaya industri, berkarakter wirausaha, menjadi idola sekediri raya.